Pamiarsa, budaya wantah pinaka silih tunggil sarana sajeroning nyobiahang kawibuhan panegara majeng panegara sane siosan. Hubungan diplomasi kabudayaan sane kalaksanayang Kementerian Luar Negeri wantah pinaka silih tunggil genah nyobiahang budaya Indonesia pamekas Bali ring ajang internasional. Hubungan diplomasi kebudayaan malarapan antuk program Beasiswa Seni Budaya Indonesia, BSBI, saking Kementerian Luar Negeri pinaka silih tunggil pamargi sane kaambil sajeroning nyobiahang budaya Indonesia ring dura negara. Sampun 17 warsa program puniki kamargiang Kementerian Luar Negeri, saha silih tunggilipun kaicen kapercayan majeng Sanggar Seni Semarandana, sajeroning ngicen pelatihan majeng mahasiswa saking dura negara, mangda uning ring kabudayan Bali. Ring warsane puniki wenten 12 mahasiswa saking 12 panegara sane ngamiletin pelatihan salami tigang sasih ring Sanggar Seni Semarandana. Manut pimpinan Sanggar Seni Semarandana, I Nyoman Nikanaya, parikrama sakadi puniki dahat becik sajeroning nyobiahang pariwisata Bali ring ajang internasional. Sebenarnya kita harus berterima kasih kepada Kementerian Luar Negeri karena mereka ini melaksanakan diplomasi kebudayaan. Akhirnya kita diuntungkan di sini, plus promosi Bali jadinya. Promosi Bali, jadi mereka itu datang kemari, kita sambil mempromosikan Bali. Nah, memang hal yang pertama diplomasi kebudayaan. Menyangkut akhirnya promosi budaya, di mana kita pariwisata Bali ini adalah berbasis budaya, gitu. Mengharapkan agar mereka betul-betul mengenal Bali. Karena kita ketahui kebudayaan adalah jembatan dunia. Jadi mengenal Bali, sayang sama Bali, mencintai Bali, akhirnya mereka datang berbondong-bondong ke Bali. Direktur Diplomasi Publik Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia, Ajis Nurwahyudi maosang, salami ring Bali, mahasiswa saking 12 panegara jagi kauningayang indik igel-igelan, gamelan Bali, budaya lokal wiadin basa Indonesia. Para mahasiswa puniki kaptiang sayuwakti uning ring kawentenan Bali, santukan budaya wantah sarana becik sajeroning nyobiahang jagat Bali ring ajang internasional. Selama ini anak-anak akan belajar seni tari, seni musik tradisional, budaya lokal, juga mereka akan belajar bahasa Indonesia. Nah, untuk itu kami mengucapkan terima kasih kepada Dinas Pariwisata di Kabupaten Badung, Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, dan tentu saja dengan Sanggar Seni Semarandana. Adi Setiawan, Bali TV.